draps blancs battent au vent comme des cadavres déchiquetés. Chaque toit, une terrasse surélevée, hérissée de tentures, capte l'oxygène avec ses branchies étranges et voilées. Et ces bâtiments immobiles, légèrement ancrés au vertige urbain, flottent dans des vapeurs de mirage qui me rappellent vaguement les lieux de passage des immortels qui tentent l'impasse. J'entends les voix caverneuses de ces poètes musiciens, griots jadis ensevelis au creux de ces grands arbres baobabs sacrés. Ils me parlent, mais je ne comprends pas. Ces linceuls me hantent, le vent geint comme un engoulevent. Où se tait? Mais les draps qui volent restent silencieux au loin, muets comme les crânes de ceux qui chuchotent à l'ombre de l'arbre où furent emparés les grands troubadours éclaireurs. Ces esprits transitent, et même sans yeux, leurs fantômes me fixent. Je les vois se tortillant, suspendus aux cordes de mon attente. On a peur de la mort et du néant au-dedans. On guette le moment où il faudra franchir l'écorce, glisser par-delà le seuil du souvenir. Le mur est indéfectible. Pourtant, il faut toujours grimper pour se hisser à l'intérieur de soi dans le trou désertique du baobab forteresse. Je parle, mais ils ne me comprennent pas. Je sais que les toits comme les balcons seront bientôt fauchés, comme la vie de chaque être. Un souffle que les pains et les pantalons bouffants portent tranquille comme une arme. Je sais que le linge sera récolté, laissant ses ongles libres, toits, terrasses et rues. L'espace sera alors tout à fait nu, puisqu'enfin bien débarrassé et abandonné au ciel. Un jour, ces susurrements d'haleine et de mots qui dissipent le tissu de la vie, qui gonflent ses drapeaux avec la brise de l'espoir, ne se trémousseront plus. Je sais qu'un jour, mes fanions d'émotions lessivées qui se boursouflent avec chaque bourrasque ne seront plus secouées d'incertitude ni bombées d'angoisse. Ils tomberont dégonflés. Et certaines échappées s'éparpilleront comme ces eaux au pied des racines qui gisent là pour chaque venant. Je ne verrai plus le vent, mais j'entendrai la cora que joue le sage. Dans quelques jours, je sais aussi qu'on viendra tendre le linge à nouveau multicolore. On le pincera, le tirera bien serré sur une ligne attachée, pendu comme le fruit des palabres qui voltigent entre le tronc et la branche. Et j'entendrai encore que tout soit sec, propre et prêt à partir ou à porter, soufflé par l'aromatin de mon désir. J'attendrai au pied de l'arbre sacré où on a enseveli le griot poète au grand bout blanc qui claque au cœur du vent.